Наркоманиимӕ баст уавӕр Цӕгат Ирыстоны у зӕрдӕхсаинаг. Уый тыххӕй фехъусын кодтой наркотикты ныхмӕ къамисы ӕмбырды. Дыгуры, Ӕрӕфы, Кировы ӕмӕ Рахизфарсы районты ма бынтон ӕвзӕр уавӕр нӕу. Фарон наркоманийы низимӕ фыццаг хатт хыгъдмӕ бахастой фӕндзай адӕймаджы. Наркотик ӕмхӕццӕ буаргъӕдтӕй йӕхицӕн зиан чи хӕссы, уыдоныл та бафтыд 116 адӕймаджы. Сбӕрӕг кодтой, наркотиктӕй чи фӕхъӕстӕ, уыдоны иртасыны фӕтк. Камисы аппараты разамонӕг Луиза Лебедевайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дзуапдӕттӕг министрадтӕ фарстайыл хъуамӕ ӕнгомдӕрӕй архайой. Ӕмбырды рахастой кусӕг къорд саразыны уынаффӕ. Ахуырадон уагдӕтты фарон ацыд 3000 профилактикон мадзалы. Ӕдӕппӕтӕй дзы бацархайдтой 40 000 адӕймаджы. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Албегты Эллӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй профилактикон мадзӕлтты хъомысӕн пайда у ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. Зӕгъӕм, фылдӕр ӕргом сывӕллӕтты физикон цӕттӕдзинадмӕ здахын. Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр фӕзынд иугонд командӕтӕ футболӕй. Регионы разамонӕг сиды, цӕмӕй канд футбол нӕ, фӕлӕ ма парахат кӕной баскетбол ӕмӕ волейболы спорты хуызтӕ дӕр. Оперативон-профилактикон мадзӕлттӕ куы райсӕм, уӕд ӕнӕзакъон зилдухӕй скуынӕг кодтой наркотик хӕццӕ зайӕгойтӕ 32 килограммы. Кӕм зайынц, уыцы бынӕттӕ дӕр карст ӕмӕ хуымгонд цӕуынц.